Kiambo teke no mkangu wako mudentotela mono wa mwaneno mono wanleke no mono nkundeno mono wantekolo eno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga tsengenena imono kikilondo ya iza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kyako kyanga ni kyako mbuta kina mvwedi mbuta awe ikakaluna mavimpi mono kwa kumuna lemvo wa mfumo nzambi ngina kikilo mavimpi inge tangizidi dia kampasifoto amoke na kaka mundingeto ya kikongo kanti ntete to antika ikulu sonzo dilanga biro de tidi lukengezi biro de tidi lukengezi ya ukiki lubaiza pasivo beza sadisa oyeto wanto to amana vaika kuntiza kinzenza kewa una kuiwa una oyeto tunavo kuntiza kinzenza tuina ngindo kalanga zao watunga kunavata wa biro de tidi ya ukiki lube tafange salukina kia mpoena nkia salube vanga ngosumbide fulu kiako vo fulu kia kino sumbide kwa kino ntete mfuta wanto kabatungidi kwa kotele ntete kebavangidi ntete njilako biro de tidi lukengezi yani kikilu ovavolanga enjila za wanto bokela kaka biro de tidi voka tukidio kwa kuna engindu za kunaza umunantu mpasivo enzo akozoele tungise yakalavo yanti yakalavo ina ya zulu inababokelela nga muna kifalansi immeuble bureau de tidi kaka uvanganga ekroki muna kifalansi kroki bokelelo nga muna kimputulukezo bavovelevo planta muna kikongo tuvovelevo enkubikilu ya nzoako ya ubevanganga esaluki akina voka tukidio kwa kuna wa soki antiko tungisa soki antiko na tombola egyaka yanzo akozoleli ya umpekaka bevanganga kisalike kinatunga mpe betunganga biro de tidi voma nisio tunga voka tukidio kwa kuna wa sokote samaza kuna lumbu lwako kadivonzo itela mene wa umaza mafuanukini biro de tidi mpe esalukiokyo vanke vanga ngokotese emaza kuna lumbu lwako voka tukidi mpe kwa kuna vonzo akuna yau ozolele teka kanti kutomeneza ya siki didiko nkantalu olendio tekelo biro de tidi ya umpedi akabevanga ngesaluki akina ubabokelese bezidi bafimpi dinjwa ku batezele oleva yovonga kwanzo ya ubesinga kuvana kikilu emvuto zinaza siki didivo ntalu kingandi olendi tekela enjwa ku kewauna ku yuwauna ya ubabaka mene kuna tia Congo RDC kuna vata dia ovo kuna zunga kia Congo dia kati Congo Central muna kifalanse Congo dia kati muna kikongo bau babaka mene vanavata dia kimpese ilinavo nomba yao inavovo kini kia biro de tidi lukengezi luta kio monavo kutomene bakisa kwe nombe yoyo bokela madi ya masamba manga sengene na pasivo katuma kusingikila nomba ya biro de tidi lukengezi ingeta lukeluvila kananga kulubokela mono ya yo ya kikilo tuike njimbu kanda njimbu za onsono dia edia esa lukekita moneka ko bokela biro de tidi oko hakuna kikilo salu moneka kimoneka ingeta tuvyokele wau vumene tungise nzua kuitela mene wau so tudisa tona munaki falance vo peinture kewa unako voso tudisa peinture akina ni belamba ngaki nani bevanga ngaki nani betekanga peinture zinazambote vo matona mana mambote tinta munaki mputulukezo mana mambote tuna ye frame color yani kikilu uvanga ngesaluki na kiambote ya umosi ibelamba nga ya umosi mpebetekanga vo wele kaka kwa kuna vo bokela kaka wendela mnankumba madi ya masamba manga sengenena tata Fredi Muyenge yani usinga kugiamba toma guvulolo tata kwe iluina ya ubabaka mene kuna vata ovo kunanti ya Congo RDC kaka kuna vata dia Kinshasa ya Kinshasa bena boke la kikiluvo tata Fredi Muyenge vemfeti kulubakila yani toma kusikidisa vokoto vatukumukine valbosi tugwanana dia ukikilu betuma tekanga zu peinture zinazambote ya kala tona dia mpembe dia mbwaki dia ndombe dia bule dia muini dia dika dia yuma dia dika dia nkunzu matona maonzo ngeozolele kwa kuna gwano kwenda mugwana idina vo frame color yani utatomesa enzo zetu ta lezimisina
enzo zetu sema kaka zisema enzo ako mene veso ko wana bamene bebe se gyaka yanzo umwini umene veso le gyaka yanzo kubangi kubokela kaka frame color ya ukikilu beta vanga salu kiambote kikilu ingeta idina vo au ngizidi mpasivo twavovele diambo twavovela ediambo na mono vovanga vo yetu akento yeno akitata ito onso no mpila mosiko tokaka twina munawe yetu onso no twina kutoka ngase makala mantia ambota pasi muna baketia teka vuvila diaka yentu buanga fitiku buanga santete ontu ntete wale metia emoko ngizidi kiau mpanya memona nkento mbokeli yani bakamene kuntsiza kinzenza ntsiza mputu ketuvo vantikena ko kanti yani wizidi lomba kikilu malongi kwa yeto wantu omwamuki mvuka ketu kya kikongo kya ndinga zetu idinavo lulanda emoko luvano malongi unayeno lumuenene unayeno mpe lumuena una luta gindu dilamu na moko kya kingita vovo vava yani vo madi ya masa mamanga sengenena mono wangi na ufava waso mpwangina ngena wana babolyo yakala munzo kikilu edilu yakento yankakavo yakala mtumpasi yakala zodiakento yakala kikilu mono mambo mamana kizemoko mono mambo mamana kimona ngamo kuna kwa yakala diami kimona nganso aswa ni kukadi wambo tekikilu tutoma kalanga mnankati kanzo eto kanti otukalanga kwetu nzatu kala kwetu tuvuanda ngamono yakala kanso mpako kyakalavu mukanda kyakala kwa luyalu kyakalavu mudibundu oyakala kanso mpako nzatu kala kwetu twavuanda kwetu tukadilanga kanti munanzo kikilu tutoma kalanga kwa wambote kikilu zonzi mikalanga kwa ni kanti ke miamina kikilu ko mikalanga vo owantu bavenge volumingu la mvimba kabita vovana ko yeto otuzonzele kaka eola vozi lutidi kaka tuvuvana ine kwetu mambo yuna kwetu tukadilanga wakanti tu oyani yakala diame wadi utilakala kinakakala vo akinu bitokotoko wadi utilakala yo yonkento nkakawana babole kauta wau ndio wantete omwana ni wasala kuna Afrika mwana ndo aina wao wasompwa kala wao takala kakala nwana voka bokele so wana ni kanti umambo kama kala simba kwaniko wantete waimitiswa wao utawa kunzwa yakala seke kalang wao ndio wanzole unavo mvukumi etano kena unabekadilanga kaka oyakala utanwana kaka nzambi mposadisi ondio wanzole olendele kumbokelesa mwana mpe ukatukidi kunanti wizi dio kwa kunti yetu tukalanga mono mpe kinavu ya zayao tuele mpe tole bako mwana mpe lueke mwana mpe munanzo mwana mosu ambote luzitu mpe kena utukalanga kwetu ntomene gyamba kikilo mwana mnankati kwanzo imbaki dikikilo ngase mwana ame tukalanga kwetu tukalanga mwana ikumva ikisanga ikunsumbila ngelle kwa insumbi dimpe epala kyovo telefoni munaki mputulukezo vo munaki falance ukekalanga kwani vuanda vutukila kaka mwana ngani kikilu kinaye diambu ndendi vova kovo mwana ndio yo mwana mbi kinaye diambu kya mwene nteteko kinavo insumbi de palaki ovo telefoni yongudiani kasisa kuna nti moke na bemoke na kadi ngudiani kilenta ku vovesa ko kumoke ni yongudia ko moke na bemoke na ngwalumbu kimosi mono munasuku omwana mpe munasuku diani wao unamoke na yongudiani kuna vata ongudiani mambo kangivulanga mono kyawanga moko kante mvuto za mwana mono yakala zogwa mono munasuku omwana wao ovutu idivo omama kwaku muntu ambote kwa nikena ozetoma kungyangalela ozetoma kunsumbele vukuze okutuko telefoni yangita mokene na iPhone yani wansumbidi yani voyiwa mwana ngudi mosi wambote kena kikilo kwa ke kuna diambuko ngudi ketinka diambuka kangivule yani vo
yani mwana vutuidi kizekwe nanga kazeo ko kizeko ketiozeo kanti nanga kazeo ko kadi omono tukaizi lomwa munzo yayi kangyuvu ididi ambuko kangyuvu ididi ambuko kanti kizeko ketiani ozeo ovo papa wasompa kuna ntieto nanga kazeo ko kadi kele kazaya ngawa ngyuvu la kanti tukayaize loma munzo yayi kamvenge ntete kyuvu kyampile yayi na ongudio awo ompanyu mbokele utagoma mbomomo yani vokedi ambuko okengo ntima kanti kinakawa kako mambo momo ekinza kamene ukala mnantima kikotele kanti okenge kako ntima umwana omene mokena omenempe yani mpe ngudi ovyoke sentangwa bosika bokele mwana voya ya wiza umvana telefoni yako vopo pala kiki yako umvana nteteki yani vo mama yani vo umvana kakadi ya munzolele tala yani vo obaki de telefoni ofene kwa ngodi yani vo otudidi yake nsabi omwa mu telefoni mutudidi nsabi yani ukatula ntete nsabi ukatuidi nsabi ngudi mpoko tele kamuna kwa nipedi yambu diambiko ye moko mpe yangu dia ubimoke nanga moko imosi yambo tekwani tadidi yani fo bakidi kaka wawo engindu za kimbuta oyuvuide wa omwana yani fo tuka osedieno kaso mpelonke ntondo ana kuna nti kuna vata ngalwa toma kalange yani fo undo ino mwana nkento tuka opapa kansompela mwana nkento ndo ina ke kutuzolanga ko papa kutuvo kinakakalanga vo wele kuna vata kinakeluaka ketoma kutu talako kekala yetoko nkento ndo ina kaka kikala yani vo onkento ndo ina uta yani vo yani pe unayo wanani kanti yo wana ni kaka abe kalanga yo papa kuna hoteli papa kilua kilango yetu kutuana ketoma kutu kipanga ko bembola onke ntondo ana ke kutuzolanga ko neni vo kadi ambuko yani vo unaye yekini kyanke ntwa papa no kasompa ni vo yingina kyao okotele muna Facebook wele songeso wao wele songesa tala ondu onke ntoki kila munzo wele guana vo wansompa kikilo ekanda dia mwana yakala mpe dinamo amuna eyini yaina mwana nkento utadidi kaka yani vo kedi ambuko yani wawo okenge enkumbwa mwana nkento ndo aina inakasoneka muna singa myandi mwana ovutudi kwane pala kikia mwana kedi amko yani wele muna pala kikia ni wele toma vavulula diako wele guana kikilu oyaka la kikilu keleka nga yani njomosi betoma kalanga kwambo tekebena ediambo ko oyaka la enda sompa kwani kuna ntia kuna mfata diao waenda sompa wao omwana nkento wao keta zayako wa weke vaikisila ediambo diodio ka vaikisa vo mwana mvoveseo ka vaikisa dio yovo yani mosi wele mono mambo momo keta zayako wa weka fete vango yakala kebena yediambo ko kebena kikilu yediambo ko betuma kalanga kwa keta bakisako nkia diambo kikilu ka venge mwana nkento vovelevo madi ya masamba manga sengenene muno ngina kudifimpa idifimpu lulu diaka ya vava vo embi amevei na kita yo monako embi amekita yo monako mwana yakala ndio tuutili yani wana babole kasala kunsompako mvu na kala tunayandi mwa munzo mosi tukakaenda sompelo nkento ndio mvu mimiole kala sebena onkento kaenda sompa kai mwana ko kima kiandiko omono inguti diowana babole tukalanga ya omono yikunlambilanga yikumvangilanga maonso no kansompeleko wole sompa muntu ankakwa vovofulu kyokyo wao awe mfete vange we ya vovavo mwana umvoveseo ya vovavo kitabakisaka kako awe mfete vangila
ngindu wa uzintsukidi kita mona diaka kuna nkwenda kontsukidi kikilwe ngindu ngizidi kwa ngeye mpasivo wangiuvudila momoki mvuka kya ndinga zetu masema ngangu ngudiza ngangu mpangiza ngangu zikalangu mwamu banzaisa ntete wemfete vanga mpasivo mone diambu diadi ya vaikisi ladio vana kuna kwa yakala ya vova o mambo ke vanganga ovo mambo kaenda vanga unkento kaenda sompa mono ya vakisi okala mvutu wa ukita vingila kwa eno lulandanga kwa eno lukundandanga kwa endo antu angangu lusoneka ntete luvane mvutu mono bosi mmoke na yani muna mvutu zeno tubaka bosi mmoke na yani kuna mpukulu kuna mpukulu tukwenda mmoke na yani yomono kanti mvutu zeno ntete kavuidio mfunu kanti tu uno kya kidina mvovelenge kuna ngiantikiluvu yetu akento yeno akitata semakala mavangilwa munankuni ya mbota mpasi munabakatia vuvu dila yentu buanga ketutalema kakako imambo momo imambo momo wawe impangeto kafete vanga luvane mvutu kade mono kinantete mvutu za kumvanako yeno ntete tuvingila mpasi vo lwavana mpe imalo ngimene lwavana mpe aweke fete vaikisile diambo diojo aweka fete gyantikilo mmoke nene yakala mpasi vo keti weikaka keti kavonde longwe keti kadi yani kwa kuno sompele kwa nikala yani kesinga sompo kwa nidi akako nzatukala kwetu kaka bekala we kavonde longo kavuandise yakala kamvuvisa yovo kavanga we emvutu izeno lusoneka yoyo